Hello friends, welcome to Daily PT Pointers, in which we will discuss the important headlines of the day for July 17. Our first topic is related to National Teachers Award. ये टॉपिक प्रेस इन्फॉर्मेशन ब्यूरो में आया था और एजुकेशन सेक्शन के लिए रेलिवेंट है. Recently, the last date for acceptance of self-nomination for the National Teachers Award 2024 was extended. यहाँ पर हम National Teachers Award को डिस्कस कर लेते हैं. So this award is conferred by the President of India on Teachers Day, that is on 5th of September. And the purpose of this award is to celebrate the unique contribution of some of the finest teachers in the country and to honor those teachers who, through their commitment, have not only improved the quality of school education but also enriched the lives of their students. This award consists of a silver medal, a certificate and a cash prize of rupees 50,000. हमारा नेक्स्ट टॉपिक ई मोबिलिटी रिपोर्ट से रिलेटेड है. ये टॉपिक प्रेस इन्फॉर्मेशन ब्यूरो एज वेल एज द हिंदू न्यूज़पेपर में आया था और साइंस एंड टेक एज वेल एज इन्वायरमेंट सेक्शन के लिए रेलिवेंट है. रिसेंटली अ रिपोर्ट टाइटल्ड ई मोबिलिटी रिसर्च एंड डेवलपमेंट रोड मैप फॉर India was launched by the Professor Ajay Kumar Sood, who is Principal Scientific Advisor to the Government of India. This report has been prepared after detailed horizon scanning of the global automotive sector and identifying future cutting-edge technological requirements. The report categorizes research projects into four important areas. These are energy storage cells, electric vehicle aggregates, materials and recycling, and charging and refueling. And this report provides a clear pathway to attain global leadership by being आत्मनिर्भर in the next 5 years. हमारा नेक्स्ट टॉपिक रिजर्वेशन बिल से रिलेटेड है. ये टॉपिक द हिंदू न्यूज़पेपर में आया था और पॉलिटी एंड गवर्नेंस सेक्शन के लिए रेलिवेंट है. रिसेंटली द कर्नाटका गवर्नमेंट हैज क्लियर्ड द बिल व्हिच मैंडेट्स 50% रिजर्वेशन फॉर लोकल्स इन द मैनेजमेंट जॉब्स एंड 75% in non-management positions. This bill defines a local candidate as a person who is born in the state of Karnataka and who is domiciled in the state for a period of 15 years and who is capable of speaking, reading and writing Kannada in a legible way and has passed a required test conducted by the nodal agency. This bill also states that if local candidates are not available, then industries or establishments can appeal to the government for relaxation in the provisions. कुछ टाइम पहले हरियाणा गवर्नमेंट भी सिमिलर बिल लेकर के आई थी which mandated 75% reservation for locals in the private jobs. But later on, पंजाब एंड हरियाणा हाई कोर्ट ने उस बिल को स्ट्रक डाउन कर दिया था. हमारा नेक्स्ट टॉपिक नीति आयोग से रिलेटेड है. ये टॉपिक इंडियन एक्सप्रेस में आया था और पॉलिटी एंड गवर्नेंस सेक्शन के लिए रेलिवेंट है. द यूनियन गवर्नमेंट हैज रिकॉन्स्टिट्यूटेड द नीति आयोग एंड इंक्रीज द नंबर ऑफ स्पेशल इनवाइटीज from 5 to 11. Since the term of Niti Aayog bearing the position of Chief Executive Officer is coterminous with the term of the government, the reconstitution of the Niti Aayog was due since the formation of the new government in June. यहाँ पे हम नीति आयोग के बारे में थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं. So it was formed via resolution of the Union Cabinet on January 1st, 2015 and it replaced the Planning Commission which had been instituted in the year 1950. वही नीति आयोग के composition की बात करें, so the Prime Minister is the chairperson of the Niti Aayog. The vice chairperson is appointed by the Prime Minister. 4 union ministers are nominated by the Prime Minister as ex officio members and special invitees are also nominated to नीति आयोग. हमारा नेक्स्ट टॉपिक चांदीपुरा वायरस से रिलेटेड है. ये टॉपिक इंडियन एक्सप्रेस में आया था और हेल्थ सेक्शन के लिए रेलिवेंट है. रिसेंटली 6 चिल्ड्रन हैव डाइड ऑफ सस्पेक्टेड चांदीपुरा वायरस इन्फेक्शन इन गुजरात. नाउ चांदीपुरा वायरस है क्या? सो इट इज अ वायरस ऑफ रब्डोविरिडे फैमिली which also includes other members such as Lisa virus that causes rabies. Several species of the sandflies like Phlebotomine sandflies and Phlebotomus papatasi and some mosquito species such as Aedes aegypti, which is also the vector for dengue, are considered vectors of Chandipura virus. This virus resides in the salivary glands of these insects and can be transmitted to humans or other vertebrates like domestic animals through bites. The infection caused by the virus can then reach the central nervous system, which can lead to encephalitis, which is a inflammation of the active tissue of the brain. वहीं चांदीपुर वायरस के सिम्टम्स की बात करें, so it includes fever, body ache, headache, रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस, ब्लीडिंग टेंडेंसी, एनीमिया. वहीं इसके ट्रीटमेंट की बात करें, सो करंटली देयर इज नो स्पेसिफिक एंटी रेट्रोवायरल थेरेपी और वैक्सीन अवेलेबल फॉर ट्रीटमेंट. हमारा आज का नेक्स्ट और लास्ट टॉपिक शेड्यूल कास्ट से रिलेटेड है. ये टॉपिक इंडियन एक्सप्रेस में आया था और पॉलिटी एंड गवर्नेंस सेक्शन के लिए रेलिवेंट है. द सुप्रीम कोर्ट हैज रिसेंटली रूल्ड दैट स्टेट्स कैन नॉट मेक चेंजेस टू द शेड्यूल कास्ट लिस्ट published under Article 341 of the Constitution and quashed the 2015 Bihar government notification which categorized Tanti Tatwa community as scheduled caste. So if not state government, then who can amend or alter the scheduled caste list?
The scheduled caste list specified under the notification under clause 1 can be amended or altered only by a law made by the parliament. And as per the article 341, neither the central government nor the president can make any amendment or changes in the notification issued under clause 1 without a law made by the parliament. So friends, ये आज के हमारे important headlines of the day थे. For more updates on current affairs, you can follow us on our social media platforms. Thank you.